Niam yau na, ib hauv tuaj. Cov no kuj tsis pub sib tham li, yog sib lawv tau li. Kuv koj tham, kuv ntxhais na, kuv tom hnub ntawm koj na. Koj nim ua cuag ua no rau kuv tus ntxhais, yog koj tau kiag kuv tus ntxhais ne, mas twb koj yuav ua cas rau nws? Mo ces kuv mus thov yawm Nkaj Huab lawv qhov, kuv mus khawb ib kawm qhov. Kuv muab thiab ne. Kuv mam li mus khawb yawm Kaub puab li qhov lab ntag laj txog lus ci thiab nws. Es hmo thib peb, hmo thib peb ces mam li tshua qos laj ntsev huv huv rau nws. Tub, ua cas tsuas hais qos li qos xwb los kuv noj qos tas li thiab. Yog li ntawd ces lawv tej ntxhais mus tsis tau tawm xyoo ces lawv plab txaij tag lawm los mas. Ua tag npaum no noj qos xwb, kuv tus qos tag tag yuav li, tiam no tsis tau nkaus suav pom xwb hais tas mus tsev na. Hnub ntawd ne kuv noj qos los lawv mas tso ntau li ntau tus li tus kav tsij mus kuv mam coj koj mus khawb tag. Hais rau nej, tam sim no na, peb cov kwv tij no tsaug nrog muab ntau tag kawg li, tsuav txoj sia tua tias. Yog no, yog Hmoob Ntsuab los Hmoob Dawb, yog tas yog Hmoob Dawb es kuv tsis pab li na. Yog Hmoob Dawb no Hmoob Ntsuab, yog Hmoob Ntsuab es peb yuav tsum saib ntag hos. No ob hom, nws niam mas yog Hmoob Dawb, nws txiv mas yog txiv Hmoob Ntsuab. Es kuv pem poob ntaj tuaj plas kuv lus, ua tsis tsuag na.